Mas que governo halou na intervenção, li Rússia fan fos quilograma rolo esse lima, ho folha em dólar americano sa rolo esse rua, ato normaliza temporária folha em fosse mercado, mas bem toda dão né, folha em fosse mercado continuas. Governo assina um acordo ho empresa importadora, ho de fan fos, ho folha em dólar sa rolo esse rua, mas bem tu agora se dá o implementa. No né vendedor fos, o município Bocó, posto armista, tive o clicar e domingos belo atetem, como na de balão que bit latou, ato sosa fos saco, toma, tamba, folha as. Ebe gostulos ne to enevane ya bokone 1850 sen balu iha 18 mas kilo ya 25 kilos mas ba ya fali be kelikai ane san formatik ok sne akara kla ko tenge 19 sela 1850 sen tamba transport ba minani la hola mas ya ola an saladu ane san ida uluk ne tamba itine po busire ne hareba ne sirato asai osan ita hareba hanu fali dalaru mesira kuarte sura kuarte 50 sema kuin tomak sin po sira hola se lato anto sira la bele hola tamba o san lato a suka de to lata balu suka to 50 sen o 1 dolar ni na dia kata governo ni dia ato hatende ba pobu mas maje mene sa mirona bebe ken ya notise barak dia kata pos ni ato 12 dolar mas sira ni ba hen hela mas sidak musuma sidak musu nebe ami be loza ki kwan sirane ami fa anesam tauto kuito antama se carica senza governo e lo rifosso batto ia ben municipio ma che to anni va ma quando 12 dollari ne grazia de Deus ne per meno di acquito tamba posso ancora caro tuir pesquisa o citane consumidor na balança e loro sanulo fulang neha tudo folem fos quilograma roro estelima e loza sira e adile tona dólar sanulo sincia ter observações e emenda da uma empresa importadora, nebe governo se for subsídio, fã fosse quilograma roxo em Lima, ou foli nebe diferente, a nessa nia perissos no criativo furac, dólar sanulo recinem centavo lima nulo, alfa dili, dólar sanulo recin hito centavo hito nulo recin lima, no lisson da uma lei restou. Romaldo Neves, Rafael dos Reis, Ziemen.